Timmisartoq Dash 8 arfineq-pingasunik inuttaqartoq Nuummut meqqammerluni avammut saarlisoorpoq. Pisorli ilungersunartutut nalilerneqarpoq. Alt, hvad der har med luftfart at gøre, det tager vi meget alvorligt. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Timmisartoq Dash 8 katillugit arfineq-pingasunik ilaasoqarluni Nuummut nalunaaqutaq ataasinngulersoq meqqammerluni saarlisoorluni minnerliormat inunnik ajoqusertoqanngikkaluartoq suliaq misissuiffigineqalerpoq. Nuup silaa unerisimanngikkaluarpoq. Tamannalu timmisartumut ualeq manna ajutoortitserujussuangajappoq. Det svarer til, at banen ikke er glat. Mittarfik quasassimanngilaq. Taamaasillunilu timmisartoq missinnaasimavoq. Timmisartorli minnerani paasinarsivoq mittarfik quasattoq. Tassa paasissutissiisoqarneranut sanilliullugu mittarfik quasasannerusimaqaaq. Taamaasillunilu timmisartoq sisoorsimalluni. Nalunaaqutaq 12.40 Dash 8 maanga Nuup mittarfianut minnerluppoq ualimut, tassanilu inuit tallimat ilaasorineqarlutik. Pisoq pinartutut isigineqarmat misissuinerit aallartinneqareerput. Alt, hvad der har med luftfart at gøre, det tager vi meget alvorligt. Nu undersøger man, hvad de aktuelle bremselængder har været. Dem, som vi har fået oplyst, dem får vi oplyst heroppe bagfra. Silaannakkut angallannermut tunngassuteqartut suulluunniit pinartutut isigaagut. Mittarfiup quasassimaneranut paasissutissiisimanerit pillugit, ajutoornerit pillugit ataatsimiititaliaq misissuivoq. Taamatullu timmisartumi ilaasut sulisullu tamarmik aamma apersorneqarlutik. Også med passagererne selvfølgelig. Timmisartumi ilaasut tallimat ikiorserneqarnissaanut Air Greenlandimit neqeroorfigineqareersimapput. Vi håndterer dem alle sammen. Ilaasut tamarmik ikiorserneqarnissaannut neqeroorfigereerpagut. Soorlu tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaanik neqeroorfigaagut. Timmisartoq Dash 8 Paamiunut quasappallaaqimmat missinnaasimanngimmata uterluni Nuummut minnerliorpoq. Kalaallit Nunaanni inuulluataarneq akissaqartinneqassappat aningaasaqarneq piaartumik aaqqiivigineqartariaqarpoq. Kuannersuarni qaqutigoortunik taamatullu uraniumitalinnik aatsitassarsiornissaq ukiorpassuarni isumalluarfigineqarsimasoq iluanaaruteqarfigineqarnissaa suli ukiorpassuarni utaqqineqartariaqassaaq. Taamaattumik Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera siumut saatsinneqassappat pissutsinik allannguinissaq pisariaqassasoq danskit aviisiini Politikenimini allaaserineqarpoq. Kalaallit Nunaata siunissaa Kuannersuarniinngilaq, inuisali naalakkersuinikkut qinikkat peqatigalugit suliassarigaat, Politiken allappoq. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq pisariaqanngitsutut Ilisimatusarfimmi oqaluttuarisaanermi Ilisimatuumit isornartorsiorneqarluni nalilerneqarpoq. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq ukiumut 2,4 million koruuninik akeqartoq Ilisimatuumit ima isornartorsiorneqarpoq. Unødvendigt. Der er ikke noget at forsones om, så vidt jeg kan se. Pisariaqanngitsoq. Takusinnaasakkalu malillugit saamaasseqatigiissutissaanngilaq. Piviusuunngitsunik tamanik nassaartorfiuvoq. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu naalagaaffeqatigiinnerata eqqissaqatigiinnermik aallaaveqartoq taamaammallu saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq tunngaviusumik pisariaqanngitsoq ilisimatooq naliliivoq. Den forudsætter en konflikt imellem Danmark og Grønland, som jeg ikke mener eksisterer. Danmark Kalaallit Nunaatalu akornanni akerlerittoqarnera tunngavilersuutigineqarpoq. Kisianni akerlerittoqanngilaq akerlerittoqarsimanngisaannarlunilu. Immikkullu Kalaallit Nunaat Danmarkillu akornanni saamaasseqatigiittoqarnissaa pisariaqarsorineqanngilaq. Og der er ikke mere grund til forsoning imellem København og Grønland, end der er imellem. Assersuutigalugu Københavnip Kalaallit Nunaatalu akornanni saamaasseqatigiinnissaq pisariaqarnerunngilaq, soorlu Københavnip Jyllandillu akornanni saamaasseqatigiinnissamut sanilliullugu. Saamaasseqatigiinnissamut pisariaqartitsisut ima akissuteqarfigai. Der er jo altid folk, der føler sig trådt på. Det er der også i Danmark. Inoqartuaannarpoq iluanngitsumik pineqartutut misigisut aamma Danmarkimi. Danmarkilu Kalaallit Nunaannut utoqqatsertariaqarsorineqanngilaq. Jeg kan ikke se rettere, end at Danmark har forvaltet opgaven på en forbilledlig måde. Isumaqarpunga Danmark ajunngilluinnartumik ingerlatsisimasoq. Saamaasseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitami ilaasortat juulip 14-ianni ivertinneqarput. Raajat akii 2014 naajartulernerani qaffariarput. 2014-imi kvartalip aappaanut naleqqiullugu raajat kvartalip pingajuani 7 procentimik akisunerulerput. Taamatuttaaq saarulliit 2 procentip missaani akitsorlutik. Qalerallilli akii allannguuteqanngitsut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik nunatta avammut nioqqutai pingaarneri pingasut pillugit taama nalunaaruteqarpoq. Ukiut oqaloqaaraasiit kingumullu ilisarnaatit ilagilluinnagaat, tassa qumoroortartut tuniniagaaleruttorput. Taakku ilagaat meeqqanik nuannarineqarluartut pisiarineqarluartullu, tassalu heksehølet. Paasiniarparput 18-inik ukioqalereersimasunut pisiarineqarsinnaanersut. Taanna nipi sumi tamaani maanna tusarsaavoq. Aajuk heksehøl. Niuertarfinni heksehølit tuniniakkat assigiinngitsunik angissusillit sakkortussusillillu tuniniagaapput. Ja. Qaqortumi pisiniarfiit ilaat Jysk iserparput. 18-ilereersimanngikkaanni angajoqqaat ilagalugit pisiniartarput, imaluunniit kammalaatimik ilaqarlutik 18-ilereersimasut pisiniartitsisarput. Forbudiminngaanniit undtaget, eller Politiinili malittarisassat 1968-imeersut malinneqarput. Tassani allaqqagami taakkua heksehølit, nerrivinnut-qaartartik, seqqertaatik taakku igikkaangatta pinnguat seqqiinnartartik, tamakkua malittarisassamik ilaannginnamik. Tassa imaappoq meeqqat aamma pisisinnaapput. Nungoqarami. Pisisartut sorliit soqutiginarnerutippaat? Uku ingerlarpianngillat sakkortuut. Ukua, ukut aappalut ingerlanerupput. Uku akikinnerugamik, uku akisunerulaarlutik sakkortunerullutillu. Inersimasulli heksehølinik soqutigisaqannginnerupput. Inersimasut piserpianngillat, immaqa meeqqaminut pisinerupput. Meeqqat ilagalugit aggertarami pisiniarlutik. Puussialissavat? Ui. 20 kroner. Ileqqorissaarnissarlu anguniarlugu politiinit angajoqqaajusut meeqqaminnut oqaaqqissaarinissaat kaammattuutigineqarpoq. Kisianni soorunami ileqqorissaarneq aallaavigalugu inissiarsuarnik iserlutik gangini qaartitseqattaasanngillat, taakkununnga najugalinnut, kamassaaritigalugit, uumisaaritigalugit, soorunami ileqqorissaarneq aallaavigalugu taamaasiissanngillat. Silamik ilimasaarut tikipparput. Naqitsinniissaffeeqqat Kitaata sineriaaniittut nillaalertitsipput. Kujataani, Kujataata Kangianilu aallaqqaammut erseqqarissaaq. Naqitsinniissaffilli ualinerani nuiatitsisoq unnukkullu nittaatitsissalluni. Immaqalu imaliliortanngikkuni siallertitsissalluni. Sineriaanilu anoraa sakkortusiortussalluni. Illoqortoormiuni erseqqarissiartussaaq anoraa qasukkariartulissasoq DM-ip ilimasaarutigaataaq. Tassalu ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu ukioq manna Qanorooq kingulleq aallakaatissavarput, unnussiorluarisi.